Ejang, halo selamat pagi pemirsa. Hari ini Selasa 22 November 2016, saya Ajeng Rastiti kembali menjumpai Anda dalam Seputar Yogyakarta. Kami telah menyiapkan serangkaian informasi menarik untuk Anda. Di antaranya, jumlah penangkar burung di Kabupaten Klaten mencapai sekitar 1.500 orang. Untuk itu mereka mendeklarasikan diri sebagai Kabupaten Penangkar Burung Nasional. Deklarasi Kabupaten Klaten sebagai Kabupaten Penangkar Burung Nasional ini dilakukan dalam Festival Burung Nasional bertajuk Jawara Kicau di alun-alun Klaten. Mereka rata-rata sudah memiliki izin penangkaran, khususnya untuk burung yang dilindungi. Namun, sebagian ada yang belum mengantongi izin. Mereka tengah memproses perizinan. Burung yang ditangkarkan para penangkar beragam jenisnya, termasuk burung yang dilindungi, seperti jenis jalak Bali dan putih. Mendukung BKSDA untuk bisa bersosialisasi ke masyarakat Klaten. Harapannya teman-teman di masyarakat Klaten, di mana jumlah penangkarannya banyak sekali, itu mampu untuk mengimbangi legalitas pemerintah, sehingga mereka akan terang tentang perizinan untuk satwa-satwa yang dilindungi. Wakil Bupati Klaten Sri Mulyani bangga para penangkar burung yang mendeklarasikan diri Klaten sebagai penangkar burung nasional. Sehingga jumlah penangkar burung semakin banyak, sebagai salah satu upaya menjaga satwa dilindungi dari kepunahan. Sementara dari sisi ekonomi, bisa meningkatkan kesejahteraan warga. Jajaran pemerintah Kabupaten Klaten tentunya sangat positif sekali, sangat baik dengan kegiatannya seperti festival burung nasional seperti pagi hari ini. Dan di Kabupaten Klaten sangat banyak sekali penangkar-penangkar burung. Dengan penangkar-penangkar burung ini tentunya akan menambah ekonomi kerakyatan yang ada di Kabupaten Klaten. Warga Klaten senang menangkarkan burung karena alam dan cuacanya cocok. Di samping itu, mampu mendatangkan penghasilan yang tidak sedikit. Berapa kali pernah ikut kontes ini? Sudah beberapa kali. Di Malang pernah juga dulu, masuk 3 besar. Kemudian di Kepanjen juga pernah masuk juga 3 besar ini. Dalam festival burung ini ada 59 kelas yang dilombakan. Selain jenis burung berkicau, juga mempertandingkan kelas jenis jalak Bali. Dengan penilaian ditujukan kepada kepemilikan izin serta keindahan burung. Dari Klaten, Saiful Effendi melaporkan.